Ya. Buenas tardes, profesor Juan de Dios Jarainga. Buenas tardes, compañeros. Eh, Somos del proyecto de servicio de lavado de car wash a domicilio. Como integrantes está mi compañero Jeffer Jaime Miravito, Agustín Fabricio Arcas Maigua, Clayson Iván Viejas Jurga y mi persona Marco Antonio Guacho Quispe. El área Pensamiento Creativo para la Innovación, somos del quinto siglo. Siguiente diapositiva, por favor, compañero. Criterios de pensamientos en esquemas. Como pensamiento sistémico, vemos todo lo que son las soluciones, ¿no? Más sobre todo hacia el cliente. Bueno, como solución número uno, nos hemos visto enfocados en lo que es el marketing, ya que gracias al marketing podemos llegar, ¿no? Mediante publicidades, todo, al cliente, ¿no? Dando facilidades, ¿no? Al cliente para que nos pueda contactar. Como solución número dos, vemos lo que son las capacitaciones más a nuestro personal, ya que si nuestro personal está capacitado, puede brindar, ¿no? Buenos servicios al cliente, ¿no? En lo que es en este caso de car wash, lubricentro, ¿no? Para los cambios de aceite en general. Como mantenimiento periódico, vemos lo que son los mantenimientos a nuestras maquinarias, ¿no? Del car wash, ¿no? De hidrolavadoras, secadoras, ¿no? Todas las herramientas que usamos en el taller. En cuanto a seguridad, vemos en esta pandemia lo que son los protocolos, ¿no? De seguridad, ¿no? Para no afectar al cliente, ¿no? Ya sea que el cliente llegue a nosotros o nosotros vayamos a su domicilio, ¿no? Siempre con los protocolos correspondientes. En cuanto a automatización, vemos lo que son, ¿no? Mejora, ¿no? Viendo mejora, ¿no? A futuro, ¿no? Ya comprando máquinas un poco más modernas, ¿no? Que nos facilite el trabajo también, ¿no? Y también a la vez brindar un servicio, ¿no? Al cliente, un buen servicio al cliente. Como la última solución, nos vemos enfocados también en el tiempo, ¿no? Siempre cuidando llegar a tiempo al cliente, eh, también dando un buen trabajo, ¿no? En corto tiempo, pero bien hecho, ¿no? Como conclusión, en general, llegamos a la solución que brindamos una comodidad, ¿no? Ya que el cliente, con todas estas soluciones que hemos mencionado, el cliente se siente más cómodo y así él nos puede recomendar, ¿no? A otras personas, ¿no? Siguiente diapositiva, por favor, compañero. Ahí le doy el paso a mi compañero Clayson. Buenas tardes, profesor, compañeros. Profesor Juan de Dios Jarainga. Bueno, voy a exponer criterios de pensamiento en esquemas, el pensamiento conceptual. Tenemos tres problemas. Como problema uno está, los vehículos no salen bien lavados. ¿Por qué? Por la baja presión en la hidrolavadora. ¿Por qué hay baja presión en la hidrolavadora? La caña presenta fugas de agua. ¿Por qué hay fugas de agua en la caña? El, el empaque está en mal estado. ¿Y por qué el empaque está en mal estado? Por el tiempo de uso. Y, y como solución general sería, ¿y por qué? Por el tiempo de uso, ¿verdad? Porque le falta un mantenimiento. Y eso sería la raíz del problema. Y bueno, al solucionar ese problema se solucionarían todo el resto del problema, ¿no? Como el empaque y todo, la caña, ¿no? Como problema dos, tenemos el retraso con el servicio al cliente. ¿Por qué? Nuestro transporte presenta sobrecalentamiento constante. ¿Por qué el transporte presenta sobrecalentamiento? Por la falla en el radiador. ¿Por qué el radiador presenta una falla? El ventilador no enciende. ¿Y por qué el ventilador no enciende? Hay fallas en el relay que activa el ventilador. ¿Por qué el relay no activa el ventilador? Porque por un corto que presenta en el relay y eso se está afectando, ¿no? Entonces, nuevamente, para solucionar ese problema, que es la raíz, eh, se solucionaría de todos los demás, ¿no? Como problema 3 tenemos dificultades en los cambios de aceite. ¿Por qué tenemos dificultades en el cambio de aceite? El aceite de uno de nuestros clientes está demasiado sucio. Eh, ¿Por qué no se había realizado el cambio de filtro? ¿Y por qué no se había realizado el cambio de filtro? El filtro está duro y no tiene un buen espacio para poder maniobrar, ¿no? Y poder retirar el filtro.
¿Por qué? Porque la tapa de seguridad del filtro no estaba bien asegurada. ¿Y por qué? Porque se ha realizado un mantenimiento previo incorrecto. Entonces, al solucionar todo, eso es la raíz del problema, ¿no? Hemos llegado a través de las preguntas, a través de los por qué, de los 5 por qué que hemos hecho a las preguntas de nuestro problema, hemos llegado a la raíz del problema. Entonces, al solucionar el último, estaría prácticamente solucionando todo, ¿no? Entonces, siguiente paso a mi compañero. Buenas noches, profesor. Soy Jeffer Jaime. Eh, Siguiendo con la exposición correspondiente a los criterios de pensamiento en esquemas, tenemos el pensamiento crítico principal, que sería no cumplir con la demanda de los clientes. Los clientes, a la hora de contratar el servicio que nosotros ofrecemos, tienen unas expectativas, y no cumplirlo sería una falta que estaríamos cometiendo dentro del servicio que vamos a brindar. En la fundamentación 1 sería por falta de personal. Al no tener el personal suficiente para realizar los trabajos o la demanda que se es exigida, no podríamos realizar un buen trabajo, y por eso sería la falta de personal la primera fundamentación. En la fundamentación 2, la falta de coordinación con nuestros clientes. No llegar a un buen punto, tal vez, o no tener un buen entendimiento de la solicitud que el cliente nos pide. Por ejemplo, un lavado de salón, mientras nosotros le hacemos un lavado general, o el cliente solicita un servicio de mantenimiento y no se le realiza, o no coordinar la hora adecuada, ¿no? Eso sería la fundamentación 2. En la fundamentación 3, tendríamos la falta de movilidad para salir a nuestros servicios. Nosotros vamos a contar con equipos con los cuales vamos a poder realizar los servicios a domicilio. Al no tener la movilidad suficiente para la demanda exigida, tendríamos un problema también en este punto. Sería la fundamentación 3. Doy pase a mi compañero Fabricio. Bien, buenas noches, profesor Juan de Dios Jarainga. A mí me ha tocado exponer lo que es el pensamiento crítico de la parte de contar con un equipo logístico. La fundamentación número 1 es la capacitación del personal. En este punto es muy importante para lo que es el realizamiento de un servicio, ya que debemos tener personal capacitado, ¿no? Y conocedor del tema, ya que si es que no es así, tendemos a correr riesgos de que el cliente no reciba un excelente servicio de lo que se le está pidiendo. La fundamentación número 2, lo que vemos es programar y coordinar los horarios o citas con el cliente anticipadamente. También este punto es muy importante, ya que debemos tener una buena comunicación con el cliente al momento de programar algún servicio o alguna consulta que se nos realice, ya que eso también habla muy bien de nosotros en cuanto a empresa, ¿no? Ya que estamos agregando un tipo de horario o un balance de tiempo para que el cliente también esté predispuesto a utilizarlo de la manera correspondiente. La fundamentación número 3 es el mantenimiento